sadar bencana. Mulai dari diri, keluarga dan komunitas, agar lebih siap menghadapi bencana dan tak ada lagi korban jiwa. Kenali bahayanya, kurangi risikonya, selalu siaga hadapi bencana. Kenali bahayanya, kurangi risikonya, dengan mitigasi tanggap evakuasi. Kita sadar bencana, kita siap berselamat. Kita takut hadapi bencana. Dan semua jajaran dimana saja kau berada, saudaraku, ingat pesan saya, jajaran siaga, waspada banjir, waspada tanah longsor, dan waspada pohon tumbang dan angin kencang. Dan angin kencang di kala hujan deras. Hati-hati kecolongan, saudaraku, waspada. Bencana datangnya tiba-tiba dan tidak ada yang tahu. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Hati-hati, hati-hati, bencana kebakaran. Bencana kebakaran. Bencana kebakaran tidak saja menghanguskan rumah kita, tapi bisa menelan korban jiwa. Hati-hati. Bencana kebakaran. Bencana kebakaran mengancam di sekitar kita. Waspada bencana kebakaran. Bencana kebakaran tidak saja menghanguskan rumah kita, tapi bisa menelan korban jiwa. Hati-hati. Bencana kebakaran mengancam di sekitar kita. Waspada, bencana datangnya tiba-tiba dan tidak ada yang tahu. Hati-hati, waspada, hati-hati.
juga standby membantu mengangkat ataupun mengevakuasi rekan-rekan penyelam untuk naik ke atas. Jadi mereka akan ikut menjelaskan juga bagaimana titik-titik kita akan sepakati saja. Untuk teman yang baru berjalan masing-masing, kita tidak ada menggunakan deadline karena kedalaman sekitar yang dangkal. Kalau yang tadi malam dalam tradisional itu tidak dalam. Kalau kita cek di aplikasi itu kalau normal 5 meter, tapi kemungkinan tidak sampai 5 meter. Dan informasi dalam tradisional sampai malam itu tidak sampai. Itu patokan kita. Untuk areanya nah di bawah pokoknya itu banyak lagi. Yang tadi dahulu dikabut di pelan-pelan saja. Ya banyak sekali. Ini tidak terlihat pelan-pelan saja. Bagi jika yang masih trouble, lihat visibility udah jelas 2 meter. Oke, dan kemudian oke. Kalau itu plan kita untuk hari ini, apakah ini hanya sekali atau 2 kali? Kalaupun 2 kali di depan masih aman, tidak masuk lingkungan karena belum satu atmosfer absolut. Ya, jadi kita gunakan tidak menggunakan deadline, langsung saja. Nanti kita catat dari atas. Begitu saja, aman, cukup, aman, kesehatan, aman ya. Makan dapat tuai dari nelpon. GP aja udah tahu, GP ditinggalkan mentasnya. Ya.
Hah? Apanya? Apa? Nggak denger aku. Jangkar. Buat lagi. Ah, salah.